Simna nei suak ni in ah, Mate Lai Siangtho a lian 14, a neu 26, 29, Pasian thu i ngaikhawm dih a, thulu khat guan ning in ah tuni in ah Jesu lam zuan ni. Jesu lam a zuan Peter i khensatna le Peter le Jesu kikal, tua thu bulphuh in ah tuni in ah Pasian thu ah tha i la khawm dih a, Jesu lam zuan in, Jesu lam zuan ni, cih thulu hi hen la, Mate lian 14, a neu 26, 29. Nungzuite in amah tui tunga pai a muh uh ciangin, patau uh a, sikha hi ci-in lau-in a kiko uh hi. Jesu in zong, "Lungnuam un, keimah ka hi hi, lau kei un," a ci hi. Peter in, "Topa aw, nangmah na hih leh tui tungtawnin na kiangah kong pai theihna ding thu hong pia in," a ci hi. A neu 29. Jesu in, "Hong pai in," a cih ciangin, gunkuang pan Peter kumkhia-in Jesu kiang zuanin tui tungah a pai hi. A humopsa a thu i tanciat ading Topan thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna hun tom zang nuam hang. Topa aw, na thu na humopsa hi a, langnih hiam namsau bangin a hiam mahmah, a muibun mahmah, kote ading le a za a ngai tuni-a ka gen ding thute mimal khat ciat tungah na hopihna le na ompihna a thakin hong kilangsak in ci-in Jesu Khazih nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. Ka thulu Jesu lam zuan ni cih hi in ah, thuthukpi, kammal thuthukpi hi lo in ah, a simple mahmah hi. Jesu kiang a zuan Lai Siangtho sungah ahi zongin, eite lakah ahi zongin ah, i theihpih, i lawm le i gual, innkuanpih, i meltheih, i pawlpi sungah, i Zomi sungah i zotna, i kipatkhiatna kibang kim dingin ah ka lamen kei hi. Pawlkhatte mun le za lianpipi nei in ah, sangsia pipi khawng, pasa hi kim lai, upa hi kim lai, hauhna ahi zongin ah, lawhcinna leitungah tampipi nei in ah, tua teng khempeuh mah nusia a Jesu kiang a zuan zong om ding hi hang. Khatkhatte leuleu tak ciangin ah dam het loin ah, i leitung taksa dam vet loin, natna in hong buakcip in ah, leitungah nuntak ding zong peih nawn lo, nuntak ding zong haksa sa, leitungah i nuntak tha zong lawp nawn lo. Ahi zong tua laitakin ah Pasian nasemte tungtawnin, ahih kei leh Pasian nasepna lamdang tak mai i tungah hong tung in ah, a laisai Jesu pen kei hong damsak pa hi, Jesu pen ka Pasian hi, Jesu pen ka Gumpa hi ci-a i haksatna panin ah kalkhat suan a Jesu kiang a zuan zong om dingin ah kilamen ing. Innkuan sung haksa lua mah, amah in ah tagahna tawh kidimin, nu le pa kamsiatna tawh, kei u innkuan sung, u sung nau sung kamsiatna tawh haksatna lianpi thuak kha in ah, kingakna ding dang zong nei lo, belh ding zong nei lo, muan ding zong nei lo. Ei mahmah i lungsim Topa tungah ki-apin, mualtungte pai-in ah gamdai-ah thu ngenin, ahih kei leh biakinn sungah Topa maipha zong ngiatin, tua tungtawnin ah Topa hoihna mu a, Topa kiang a zuan zong kiom thei hi. Ahi kei leh i neu lai i neu tungin ah Pasian thu hoih takin ah um kha in ah, Pasian tawh kikhawl in ah, Pasian nopsakna thuak in ah, tuak kha in ah, vantung nopna khempeuh mah nei in ah, ahi zongin zetna namcin i tungah tuak kha in, innkuan sungah om kha in ah, puk in ah, lamgei tungin nungtolhin i kha zong kiphongkhik zo pak nawn lo. Tua banga thanem ah i om laitakin ah, Jesu hoihna mu kha in, la tungtawnin ahi zong, thu tungtawnin ahi zongin, Pasian nasepna mu in ah Topa kiang a zuan kik zong om thei ding hi hang. Tunin Peter thu ka gen nuam hi. Peter thu a kigen simin ah Peter a phat tam lo hi. A meidawipa, a Pasian a nungngatsanpa, a citak lopa, thumvei sinsen a khempa, ci-in ah Peter tangthu a hoih lama a gen ding Pasian thu gente tam lo lo hi. Tuni-in ah i Lai Siangtho simna ah Jesu pen tui tungah pai ci hi. Gospel bu li sungah Jesu i nasepna lamdang pen 36 vei kigelh hi. 36 vei kiciamteh in ah, Johan in bel Jesu i nasepte zong, Jesu i gen thu lamdangte ahi zongin ah ciamteh ding hi lehang, singteh khempeuh mah laidal suak in ah, tui khempeuh mah lai tui hi leh zong, Jesu i nasep, Jesu thugente kigen khin zo lo, kiciamteh khin zo lo ding ci hi. Ahi a, a kiciamteh sung pan Jesu i nasep a lamdang, na lamdang a sep pen 36 vei kiciamteh in ah, hih tui tunga Jesu a pai a 19 veina hi. Mipi mai-ah thu gen in ah, 5000te mai-ah thu gen in, na lamdang bawl in, tua khit tak ciangin ah tua thu ngai mite a ciahna ding thu pia in ah Bethsaida khua ciahsak hi ci. Tua tak ciangin ah ni hong tum ding kithawi in ah tua gunkuang pen nungzuite tawh a kikholhkhopna gunkuang, no, hiah gunkuang sungah na om un la ci-in ah Jesu mualtung lamah thungen in pai hi ci hi. Zingsang lam a khua vak nai tak lo sang, khua vak ma deuh bang kici pak ei ta. Sanggam melmak kici ma ta. Melmak ci. Phalvak tung ci ziau leng tel nop zaw lo hia. Tua i kihuh ngeingai a nuam e maw. Ei pau khawng khat veve a haksa theithei in lai in maw. Haksa mana thuk lai tuan lo in ah phalvak tung i ziau lel mai. Kua mel kitel taktak nai lo. Aw, hih tua hinteh ci upmawh bawl theih a iangah kitel sinsen lo. Bang hanga tua bangah om thei hiam cih leh, tua gunkuang pen tuili lamah pai, anchor halt Mangte na ci uh, tua gunkuang khihna khetphim tawh hoih taka kikhih lo hi ding ahi ve. Huih hong nung in ah, huih a nun tak ciangah tua gunkuang pen tuili lamah a huih in mut phei hi ci hi. A tuili gei le a gunkuang kigamla ahih manin ah khe tawh pai theihna ding hi lo, khe tawh pai theihna ding lampi om lo. Phalvak tung tak ciangah Jesu pen tua tui tungah hong pai hi ci ahi ve. Tui tungah pai thei Jesu i Topa minthanna tang ta hen. Pasian i omna munte khat veivei lamdang sa ing. Meilipi sung khawngah Pasian om thei ahi ve. Amah dia sa lo. Sadrak, Mesak, Abednego te meili phualpi sungah a khiat tak uh ciangin ah, a linna pa pen Nebuchadnezzar in ah ama upna tawh a gen ciangah, pasiante lakah khat tawh kibang hi. It's like one of the gods. Pasiante lakah khat tawh kibang hi. Pasiante, Nebuchadnezzar pasian tampi um ahih ciangah, pasian tampi om cih ama upna hin, ama upna pan a gen ciangah pasian tampite lakah khat tawh kibang hi ci. Ahi hang Judah mite i, Israel mite i laigil hi leh bel, aw, a nungta Pasian in ah meikuang laizangah ompih hi ci-in kigelh ding hi. A kammal zangte tungah a laigelh dan zia kibang lo cihna maw? Ka gen nop zawh bang hiam cih leh meikuang sa mahmah sungah Pasian in a mite a ompih tak ciangin sam pen tawmcik le khat meikhu in ah, a mei zong lo, mei tawm hong hul leh a keu ziau thei ve. I civun khawng mei hong hul ziau leh tia hi deldal ziau ve. Ahi zongin Pasian in meikuang sung nangawn a mite ompih tak ciangin ah samzang khat na leng zong kangtum lo cih hi ve aw. Topa minthanna tang ta hen. Pasian in nang ompih ding kisam a, nang bang munah om na hiam? Bang haksatna om na hiam? Tua na haksatna mun, na omna mun pen Pasian lungkham lo zaw in ah, amah hong ompih lam a kitel mite in tua Pasian hoihna pulak zelzel hi. Topa minthanna tang ta hen. Aw Pasian lamah a zuan ding kitangsam eite lakah honkhat om ding hi a. Na omna mun pana Pasian lamah, Jesu lamah a zuan ding a kitangsam honkhat i om ding a kilamen hi. Bang hang hiam cih leh Jesu lamah i zot nak leh ama sungah lungdamna, khamuanna, damna bukim om hi. Halleluiah. Gunkuang le tuiligei pen kigamla mahmah. Jesu tui tungah pongman takah leitung pai bangah hong pai tak ciangin ah nungzuite in a vekun mu uh hi. Peter in zong mu hi. Hih mun sungah nungzui 12 om ta ding in ah lamen ing. Bang hang hiam cih leh Jesu tawh a kikholh zo sawt khin ta hi. Jesu in nungzuite pen sawltak za zong pia pah hi ci-in ah mu hi hang. Tua gunkuang tungah a om Mate in zong mu ei. Andrew in zong mu ei. James ten, i Johan ten, nungzuite a vekun mu uh hi. Lawmpa, pai pheina pen leitung hi kei ve aw. Lawmpa hong paina pen bel amau tua Galilee gun pen a thukzia tel mahmah dingin lamen ing. I tel mahmahna mun tel lam tawmcik le khat hi ci lak nuam ing. Pawlpi khat le khat khawng kiten ding khawng kilunggulh mahmah, khangnote kingai ve vua ci. Khat vei ei le ei kitel leng lem lo hi vua kici pahpah mate. A numeite zong lah a lungsim uh pia khin zo lo, a pasalte lungsim pia khin zo lo. I tel luatna mun pen a lauhuaina pen zong kitel, a lauhuai lohna pen zong kitel. Midangte bel a tel kei zongin ah nungzuite bel a diakdiak Peter in Galilee gun pen bangzah cianga thuk hiam cih pen tel mahmah ding hi. Peter te ahi lo, Sia Michael nangawn zong telin um veng aw, thuk tuaksa ing. Sia Joseph tawh sanggamnu theutheu tawh pai uh in en bel. Thuk mahmah hi, Rih pai ngei ing. Mizo gama tuikulh a lian penpen koi a om cin Burma gam a om na cih dan a maw, Rih. Thuk tuak mahmah, en leng bang pen dum keu kan, kei bang tui pek a siam lo lo pawl in ang pi 20 kim khawng bel tuak ngei ing. Tua pen sanggam hi a ka lawmte an tuilangte tawh kikhawl in amau tui siam lo mahmah ih cianga Chinun gunnak nga kap in ah pi 20 khawng a thuk hi in ah lawmte kei hong tuak masa pen pen ning in ah minute 2 sangin ah a sau zaw, a sungah ka om ngeingei leh nong delh pah deuh hi cin. Ka lawmte maipha mu in kei tua ko phoih lakah volleyball a siam pen ka hih cianga ka lawmte in kei hong pak ta e. Tua ciah kei cih bangbang amau hong mang in ah tuaksuk. Ka tuaksuk leh ngasa tam lo mahmah ih cianga pi 20 khawng pen kei a di thuk mahmah hi ve. A tawk a tun ta ciang ngasa bekbek pak zihziah in ah ken hi tantan khawng in a lian lua om kei in ah tawm nih khawng ka top ciangah kei nak zo nawn lo, pusuak to in tui bel kek sam keng. Lawmpau ka cih khat uh kei sanga a lian zaw khat hi in ah nang a sau mahmah hi tan khawng a kam ahi in kam a zang, kam a thum khawng lemsa koih in tuaksuk in hong pusuak to tak cianga ngasa bekbek pak eu a va hong pua to thei zen a lai sai. Sanggam tuilangte bel nga Tuisiam ei cih bel kei ka mit lian tawh mu hi ngei. Peter in ah tua gun bangzah cianga thuk hiam cih thei mahmah in um ing. Galilee gun gen loh, Jordan gun dung le vai khempeuh ah ngasa lengphal phul hun, ngasa tam hun, ngasa om lo hun, huih nundan, ni tum kuan, ni suah kuan tel mahmah ding hi. Ahi a, hih Jesu a pai pheina lian gun hi, gun, lui gun hi lo in ah Galilee tuipi hi. Thuk cih takah thuk hi. Tua lai in ah oxygen tawh naka tui pekna om lo hi. Aw, hih Galilee tui bel thuk ei. A et ciangah tua tui tungah pai phei a muh tak ciangah a Jesu sikha hi, sikha a sakah a lauhna zong thukhat, a tui mahmah a lauhhuaina mun tel lua ahih manin ah nungzuite patau mahmah hi, ci ahi ve. Ahi zongin ah Jesu pen a pai ngei bangin pai phei, gunkhua lam neh phei semsem. Bangzah takin nungzuite lau in patau phial mah ta se leh Jesu pen ama pai bangin pai lel hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute un, i gei-ah i pamah lauhna galpi, i gal gengen pen tun tung ta hi. Kikap ziahziah, missile-te puak ziahziah. Aw, i le ngaite nong nusia, U Thang Sum i nusiat bang pen ka lungsimah hong zo mahmah in ah, Tuithang Thang Sum, a minpi Thang Lo Sum. Kei bel mi pahtawina, mi ka phawkna ka gen ciang a minpi a a gen pawl hi in ah, Reverend cih a mai-ah ka lawh leh a minpi a a gen pawl hi. Doctor ci-in a min mai ka gen leh Doctor Sia Khup cih bang kici ngei lo hi. Doctor Suan Za Khup cih phei ding. Tua pen pahtawina hi zaw. U Thang Sum tawh kha khat val gospel paikhawmna hiah Sia Vung zong pai hi. Pawlpi a itzia, Pasian nasemte a itzia, aw, i siapite letsong a piak lo khat bek om kenteh, siate i khedap, a savun khedapte hoih tak ei i cih khiam uh pen a tamzaw U Thang Sum i letsong hi. Hong nusia cih ka zak tak ciangin ah, aw, sawt lo a hun khat lai-in ah a zi numang nusia, zi kik nei, ta nei man lo, tate nih nei. Pawlpi a it mahmah, khangno tampi tak a it mahmah. I le ngaihte hong nusia, sia ka zak tak ciang ka lungsim hong zo a. Ahi zongin ah, tuni-in ah ka gen nop in ah, Jesu lam zuan, Jesu lam a zuan mite, upna kibahpih mite, Jesu lam a zuan mite ka eng kik zelzel hi. Leitungah dahna, kahna, sihna, manna, lungkhamna, haksatna om phial mah ta se leh, veilam taklam ah pial lo a, a upna sungah, Jesu upna sungah kip le kho a om mite Pasian kiang a zuan ka zak tak ciangin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, i nasep maban om lai a, tua nasep maban a zom dingin ah tuni-in ah ka nuntakna Topa'n hong hawisak lai ahih manin ah, hih lungdamna thu pulak in ah ka hun zang ning hi cih ka lungsim sungah Topa'n tha hong guan kik hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu pen a pai ngei bangin pai lel hi. Nungzuite in lauhuai mah hi. Tui thuk mahmah hi. Khua zong vak taktak nai lo hi. Ahi zongin Jesu a pai bangin pai lel hi. Topa minthanna tang ta hen. Innkuan sung haksatna nei ciat ding hi hang. I mabanah, aw, ka tax a kim nong tung tam maw? Tulaitak tax buai a kibuai hi ven maw? Pawlkhatte bang a sum tung nai lo in ah, a sum bei khin cih tam mahmah maw? Ei, khualzin hong tam ta in ah, hih lam tax tuat dan a thei tam ta hi ciang a, ei lam a pawl zong siam uh e, tua laituite bang ken a hun hoih sa mahmah maw? Hong ngen uh ciat a piak zihziah dih hin. Ahih leh Jesu pen a kiphasak hi lo ahi ve. E, no pai thei kei uh ci-in ah, kei tui tungah pai thei ci-a a kiphasak a, a mawk pai hi lo ahi ve. Ama ding bel tui sung ahi zongin, tui lo ahi zong, huih lak nangawn ah a pai thei Pasian hi. Bang hang hiam cih leh kha hi ven amah. Halleluiah. Ama ding ah bangmah limited om lo. Nawngkaina om lo. Kong kikalh ta leh lut thei. Tua pen nang le kei Pasian hi zen hi ve aw. Tua le a vek vua mu, nungzui khempeuh zong mu ahi ve. Hih mun sanah Peter thupi ka sak dan zia pen a vek vua lau, Peter zong a lau ahi ve. A vek vua lau, sikha sa ci. Tua le Topa hi lo na hiam? Jesu hi lo na hiam? A cih leh Jesu in, lungnuam un, lau kei un, keimah ka hi hi, ci. Topa minthanna tang ta hen. Jesu in tunin nangma mai-ah keimah ka hi hong ci nuam den hi. Khat veivei in Topa kiangah, Topa kiang pan bang na lamdang hong piang tam cih ngakngak hi hang. Topa aw, bang hun ciang hong sem ding na hi hiam? Bang hun ciang hong veh ding na hiam? Bang hun ciang na khut hong lik ding na hiam? Cih i ngakngak laitakin Jesu in nang le kei hong ngak zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Ngak hak hong sa lua, aman hong pia nuam lua, hong pai in hong ci nuam lua, a hiang ei kalsuan thei nai lo, i kalsuan ding aman hong ngakngak zaw ve aw. Halleluiah. En Jesu ngaklah thei lua mate khat veivei. Jesu sanga a Jesu dana ei va tang nuam, va kampau nuam. A hiang a dang khempeuh ngaihsun loin Peter in, Topa aw, ka Topa takpi na hih leh na kiangah kong pai ding hong phal in, thu hong pia in ci hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Jesu in bang ci? Upna neu mite aw, no sikha hong sa den. Hih tan vei kei tawh kikhawl hi lo na hiam? Cin tai lo in ah, keimah ka hi a, hong pai in ci hi. Halleluiah. Khut beng Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Peter zong, e, ka Topa in hong ci leh nak pai ngam ing ei, ci in ah, a dang ngaihsun lo, tuihualte thei mah, tui thukzah zong thei mah, tua tui mihing tha tawh kipek tum suk bang kipek zo lo ding tel lua hi. Ahi zong tua tui thuknate ngaihsun loin, khuamialte ngaihsun loin, sikha zong ngaihsun nawn loin, Jesu kiangah hong pai phei takpi ta hi. Topa minthanna tang ta hen. Pai phei. Jesu a et laiteng tui tungah hi hang pai takpi mawk mah hi. Jesu mah dan lian pai phei takpi mawk mah hi ve. A lawmte zong ngaihsun man kei maw, Jesu kiang a zot laiteng a lungsim siangtho mahmah cih pen kimu ahi ve. A nungzui, a lawmte, James te pawl, Peter, Andrew te pawl, Philip te pawl, Bartholomew te pawl, Johan te pawl a nungah om. Tuate zong ngaihsun man lo. A kunkua zong ngaihsun man lo. A tui zong ngaihsun man lo. Jesu bek mitsuan in ah Jesu lam a zot tak ciangin ah tui tungah pai thei hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Nak nop in ci, tua laitak Peter dih a nop dih dan zia bel. A laisai. Ka pai thei mawk vele. Aw, ka mai-ah Jesu om. Jesu ka ma ka mitsuan ka pai thei mawk vele. Nuamsa lua. Jesu kiang zuan a om ngeungau cih bang mi tawm mahmah hi ei. Jesu hoihna a thei mite pen kalsuan ding nuamsa ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu innkuan i theihkhop tak ciang, Jesu sungah nop i sak tak ciang, i zi hong kalsuan khiat tak ciang, i tate Jesu hoihna lamah hong kalsuan tak ciang, innkuan a nop dan zia. Pu Vaidal, Sia Khen Za Sianpa, ka piangthak ci. Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho ngah, kamtuam ka pau. Gospel ka pai in ah, a taktak a gospel pai ka hi kei in, Antodia ka pai ci ve. Amau khua pen Murlen ahi a. Murlen pan a koi teng hiam aw. Antodia ka pai in ah, Pasian lawpna hong tung in ah, tua lungdamna thu gen sawl in Topa'n hong sawl in ah, Antodia pai pa pen nitak an a nei nawn lo kei uh ci. Tua ni kileh lo phamawh. Ka paisuak a leh kha thum sung gospel ka paisuak ci. Ka paina khuate in a laisai Pu Vaidal pen an tawh an nek nei lo hong paisuak. Hih bang peuhmah ei khua in i vaihawm kei leh lem kei ei ci in ah, tua khua a pawlpi mi teng khempeuh mah hih Vaidalte innkuan a ding biakhiatna i pia ni ci-in a vekvua Ka innkuan a ding un ah an nek thei dawn thei a piak thei bangbang uh a kikaikhawm uh in sakol tawh nawn citak a nawn uh ci ahi ve. Topa lamah zuan hi lehang i kitangsap nitak an nek khat bek hi loin sakol tawh kipuak ziahziah ding hi. Halleluiah. Khat veivei lungkhamna pen nitak an nek khat hi mawk hi. Khat veivei tuni kikhawm ding maw, kikhawm lo ding, zi pai mai ding maw, tuni a puansawp blanket teng ho sawp mai leng. Khat vei tawh lungkham hi a, a hiang Pasian a ding i hun khempeuh pia hi leng Topa in i kitangsapna khempeuh tavuan ka la ding ci Topa minthanna tang ta hen. Ka ciah in ah ka innkuanpihte an nek ding na hau peuhmah in ka laisai ama gam le ama dikna zong masa lecin na khempeuh kong piak thuat i ci pen hi ai ve maw? Ka lung a dam lua in. Inn ah ka ciah phei, Pu Vai Dal hi ka gen. Inn ah ka ciah phei in ah ka uite in hong dawn in ah ka akte in hong dawn, e Pu, ka laisai Pasian na na sep pen bel innkuan sung nek ding a tam lua, gospel na pai zel cin hong muak in ka ngaihsun ci ai ve. Pasian tawh i kizopna hoih, a hoih nak leh i innkuanpihte i muhdan mah ni. Halleluiah. I akte, i lote, i mawtawte, i sum le paite i muhdan mah ni. Bang hang? Pasian tawh i kizopna a hoih nak leh hi ziau ai ve. Pasian tawh i kizopna hoih kei leh bel gen thei zel ing. Ka kong vuah papi khat zingsang tho tung. Ni zong sang nai kei ve aw. Kuamah zong tam nai kei. Ui deih tak hong sui e. Lawmpa zing thawh dan haksa khat om mai ve maw ci. Hi lian e maw. Ei thawh dan a man kei leh i ui akten thuak hi. I kei akten thuak hi. Pasian tawh i kizopna a man nak leh i gei a khempeuh in thupha ngah hi. Topa minthanna tang ta hen. Peter lungdam lua Jesu lam zuanin a pai tak ciangin ama panmun zong mangngilh ding ngaihsun ing. A sungnu vai zong mangngilh ding ngaihsun ing. A innkuan, a beh a phungte, Jewish community pan a hawlkhiatna a thu zong mangngilh ding ngaihsun ing. Jesu lam a zot laitakin ah nuamsa mahmah hi. A hiang Jesu kiang a tun petpet ciang a lungsim sungah a nin khat om hi inteh. Khuadak kha tuihualte a muh tak ciangin amah la Kha Siangtho tawh kidim nai lo. Jesu nung a zuih Pentecost ni masiah pen nungzuite Kha Siangtho tawh kidim nai het lo hi. Kidim hun zong hi lo. Bang hang hiam cih leh a Jesu in mimal a ompih ahih cianga a sung uah kidim kul nai lo e. Tuihualte a va etkhak leh, a gei-ate a va etkhak leh, uang gen zaw lai ning, sermon na ki-uang gen thei hi lo hia? Kei bek a pai phei thei, kei mah ka lawmte huah teng a om lai cih ngaihsun hi ka ding hi. Khat veivei pen kalsuanna ah, nipi ni sermon ka gen nop bang hiam cih leh, i lam pen hoih mahmah hi, Pasian min i phatna hi. Nop i sak mana i lam le bel tua bel Pasian hong ngekbawlna lamin gen leng hoih gen thei in cin. Ei nopsak mana lam ding hi khol loin, nop i sak loh mana lam ding hi loin, Pasian min i phatna ding, Pasian tawh i lungdamna a let mana lam ding hi inah. Ei a lam pen khat veivei a lam lote nak muh lua hiang. Aw, huate a nung lama pawl cih pah inah, khat vei mahmah zong kum khat, khat vei zong lam zo ngei lo cih lungsim i neih khak leh a lam pawl i lungsim siangtho lo hi thei ding hi. Tuni inah i lam a leu i lamna pen Pasian min phatna ding lam ding hiang. Halleluiah. Peter pen a lungsim siangtho mahmah hi laitak, Jesu lam a zot laitak inah bangmah tui sungah tum lo a, ahi zongin tuihualte ngaihsunin a dang tuamtuamte a ngaihsut tak ciangin tumsuk hi. A gei-ah Jesu omna, Jesu om lua hi. I gei-ah Jesu om hangin kitumsuk thei hi. Tuihual om mah hi, huihpi om mah hi. A hiang Jesu i gei-ah a om lam i telna tungtawnin i lauhna le i lauh lohna pen kilamdang thei mawk ahi ve. Ute naute, Jesu na gei-ah om hi, ka gei-ah om tawntung hi. Ni Hun leitung bei dongin note tawh kong omkhawm tawntung hi. Mate lian 28 a neu 20na gen hi. Pasian tua Jesu pen na kiangah ka kiang om den a, hong ompih den a, a yang bang hunah kitum thei hiam cih leh, i lungsim a siangtho loh ciang Kha Siangtho tawh kidim thei lo i hih manin, i kiang Jesu ompipi mah, Jesu i mai-ah ompipi mah, a khut in hong ban veve ahi hang, tuihualte in hong tum thei zel hi. Ahi zong Jesu in ah ka kiangah hong zuan a cih tak ciang a tum dingah hong sap hi lo a, a si dingah hong sap hi lo a, amah mitsuan a, ama kiangah lungsim siangtho takin a zuan ding Topan nang le kei hong sam tawntung hi. Topa minthanna tang ta hen. Peter mihing hi in ah Kha Siangtho tawh zong kidim nai lua ahih manin ah hong tumsuk tak ciangin, aman a vek a, a tumsuk suak a sih manin ah, Topa aw, hong honkhia in, ci thei hi. Halleluiah. Peter thupi ka sa hi. Khat veivei ei pasal ngaihsut in ah, kiphatsak in ah, kiliansak in ah, khatvei puksa tua bangah kileh ziauziau cih buang ci om bang lua e. Kum khat peuh mah kikhawm lo ding cih khawng a, a khensat om mawk hi hang. Peter kum khat sung tumsuk ci peuhmah le tumsuak ding maw? Tu dong Peter min kigen kha nawn lo ding hi. Ang Peter in amah a tumsuk lam, Jesu lo tawh tumsuk, Jesu lo tawh puk ahi lam, Jesu lo tawh a kalsuanna masuan zo lo ci a kitel tak ciangin, Topa aw, hong honkhia in, ci thei hi. Topa minthanna tang ta hen. Koikoi ah i om zongin ah na puk lam na kithei hiam? Na thanem lam na kithei hiam? Na thanem, i thanemna bang nam bang nam ahi zongin ah, Topa aw, hong honkhia in, i cih theih nak leh Jesu pen hua vantung pana hong pai kisam loin na gei pan a khut hong khak ziau ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei Kha Siangtho hong kipuasuk in, cin la in sa in, a la bang hoih lua, sak bang nuam lua e. Tua la ka sak sim nuam, a la zong sak nuam sa, a thu zong sia lo lo. Praise and worship bang man kilam ziahziah, nai khat le lang lam. Tua ciang praise and worship makaite'n Kha Siangtho hong kibuaksuk in ci hong sak lian bel, a dena teng a bang hong kibuai tam, ka lungkham mahmah hi. I late khong khat veve a sak a nop mahmah hang, khonung ngaihsun leng sak loh kik hi thei leh i ut hun tam peuhmah maw? Jesu pen nang na sap theih nak leh hua vantung thuap thumna pan hong lengsuk ding hi peuhmah lo in ah, na gei-ah a khut hong khak ziauziau thei Jesu na hi hang, ci a gen nuamnuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh hih mun san panin ah thupi ka sak mahmah pen a gei-ate zong thupi sa kha hi ve. A vekvua tui tungah pai lo hi. Mate in mu hi ding, hoih taka ciamteh i mu hi a, lian 14na. Lawmpa pai ve e. Jesu na hi takpi mah ve. Ciapteh ding pen nak ready lua hi mawk ahi ve. Khat veivei a lam lo lamte tha ka piak ni ci ni, tunin pen lam kei in hong ci bel hi lo maw? Nang hoih taka hua teng a tu, hon khat na lam, a lamlamte bang a tawl ciang a lam lote nong hehpih peuhmah ei. Hi a tawl tuak tak ei. Hong nak panpih lua hi zen ahi ve. Ahi, tawmvei khong khawl phot la, tua ciang lam kik le hoih dih vo, cia amau bang tha bang hong khek nuam, hong khek dia la, kipan kik phot leng lam ah baih tuan lua cia maw? Sia langte khong i mai hong pai taktak pen pongman mahmah in, diang zaw cih lam lo, dampai zaw cih lam lo in, en vala le ei nangawn i cingkulhsak thei zaw e maw? Ei thangah dandan, ei vuak dandan a kipai tek hi in a kihawmthaw thei luat zong om lo in, a iangah a lam lote, hua pen hong lam ei, a pongman a lam den napi in tuni lam kei ei, a lam laitak zun tha phot in tua ciang tu suak lun lam suak i cih khawng mate, a lam lote pen a ciamteh a hat lam pawl e maw? Mate nak ciapteh lua. Aw, Peter pai phei ei. Aw, tumsuk ei. Aw, Jesu a khut hi mawk ahi ve. Jesu nungzuihna, Jesu pawlpi ah a lam zong om kisam, a lam lo zong om kisam. A iangah i vek khempeuh ei upna kibang pawlpi khat i tak cianga I lamet kibang Jesu hi, halleluiah. A hat pen zong om ding, hat lo pen zong om ding. Tua hi kei leh hih tengah sermon a dangkeu lianga awt awt kisam lo pi mah tawh. Leitungah tha piakpiak kisam ding hi lai ve. Sawm a khat khawng. Siate pai, tutung kheta lecin hoih lo ding maw le? Kum thum a khat vei bek kheta lecin hoih lo ding maw? A guhdawk lianga i gen hun om. Amau heh tuan lo ve. Lahkhiat sawm tuan lo, la heh tuan lo in, sawm khat khawng la khia lo la, a kikhawm khol lo in, a pawlpi la nutsiat sawm vet lo leuleu maw? Pawlpi it cih takah it cih khawng om e. A tuate khawng bang pen amau i zia tawh i kankan cianga life khawng a na hat mahmah, i life khawng piakna hat mahmah in, mission sepna company khawng bang mission nasep a hat mahmah khawng na hi thei mawk ahi ve. Paih theih taktak om lo. A hat pen zong om, a hat lo pen zong om, a gina zong, a gina lo zong om. Bang teng hileh pawlpi khat a om phot, om khawm photphot i hih manin, ei hong galbawl lote i lawmte hi, Jesu in ci hi. A thanem pente zong thu ngetsak ding hi hang. A hat lo pente zong thu ngetsak ding hi hang. Ang pawlpi khat i hih maninah, pawlpi khat sungah omkhawm i hih maninah, i lamet pen Jesu kiang a zuan ciat in Topa in tuni-in a tate hong hopih ta hen. Halleluiah. Jesu kiang i zuat laitakin i lungsim siangtho pen hi. Jesu bek mitsuanin i om laitakin i lungsim siangtho pen hi. Lungsim siangthote in thupha ngah ding, bang hang hiam cileh amaute gam in vantung gam ahi ci. I lungsim a siangtho masiah leitung nate in hong luah baih hi. I heh zong suak baih, i thuak kha peuhpeuh thuak zo lo. I lungdam le lungdam lua. Lawp vanglak leng lah lungkham huai. Lawp kei vanglak leng lah a cian tam lua maw? Tua ciangah Pu Buai in bang ci? Kamsang thusuak neinei namte pasalte bel hehpih limlim ing. Ci e maw? A zi pen kha ve Pu Buai. Amah phawkna khawm tawh gen ninah. Khawmpi om ahi ve. Tua sanggam ka yin lamte i a kam tuam pau khat pen amau Zophei pau dih ahi lopi khat hi inah, a nuihza lua. Siapi ahi a ngam bang ki-ip thei vet lo. A thugen a sermon laitak zong nuinui kha e, a nuihsuak, taka nuihsuak. Tua le Nu Sui inah, Pi Sui inah, a zi inah, Sia Ci, khawl, a tutna pan kawk lian e. Nang hih bangah phek nuinui dih, makaipi maw, ci inah. A zi in maitang kawk lian e. Ei, hih mai Topa ka mawhna maisak ko ci-in amah kibawl thei lian inah. Ei gam lam hong pai tak cianga thusuak nei. Zi a nei khempeuh mah hong hehpih mahmah ing ci. Amah hong thuak ai ciam maw? Hih inah i gei-ah khat in hong ngawl lo, hong cian, hong piapia, hong taitai. A tua teng i sia khawng hih pen haksa mahmah maw? A nuamhuai nading tam, a tam sanga i thuak tam zaw thei e. Bang hang hiam cihleh siate zong taitai kul hi hang. Peter in tai thuak den e maw? I siate thapiak kisam, panpih kisam, i upate tai kisam, panpih kisam, department makaite tai kisam, panpih kisam, a nih a tonkhawm e. Bang hang? Jesu hong pai ding nai lua mahmah ta in, lungsim siangtho taka ama kiang i zot ding, i pawlpi inah ama kiang lungsim siangtho taka i zot ding kisam ahih maninah thu kihilh pawlpi hi hang ci a gen nuam ing. Topa minthanna tang ta hen. Thu hong kihilh nawn kei leh na ut bangmah om ta in ci a khiatna hi a, a lauhuai dinmun ahi hi. Ahi zong Jesu in bang ci? Aw Peter aw, hong pai phei in, hong pai phei in, hong phal lua ing. Ama kiang lam a zuan dinginah bang hun bang hunah Jesu in letkhan tawntunga Jesu kiang lungdam takin a zot laiteng Peter inah a haksatna, a lungkhamna khempeuh mangngilh tawntung hi. Jesu kiang a zuan kim ciat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ding hi hang. I vekin mitsi ni. Topa, ka lungsim hong siangthosak inla, ka ngaihsutna hong siangthosak inla. Aw Topa, nong khak na khutte a len thei dingin, hiah hong pai in nong cih kammalte a za thei tawntung dingin ka mimal nuntakna uh hong hopih ciat ta in. Khat veivei haksa ka sak uh, thulian ka sak uh, ka lungkhamna uh, tuate in tuihual bangin hong vuk nelhin, tui sungah tum dingin tam veipi tak ka nuntakna uh ko mah man ka phal hun uh om hi. Ahi zongin Topa aw, ka gei vuah na om a, na khut taklam, na ziatlam khutte kote a dingin nong phal tawntung manin, nong ompihna a kilangsak dingin ko gei-ah a mansa in na om tawntung man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa aw, ka pawlpi bup un ah, hih lai mun sanah omte ahi zong a kikhawm thei lo ahi zongin, aw ka thugen a za mimal khat ciat tungah a mansa in na om tawntungna, na kiangah ko a dingin hun nong piak zawhna, nong itna, nong hehpihna a nei tawntung, a kiam ngei lo nangmah na hihna hong kilangsak tawntung inla, nangmah kiang lungsim siangtho taka a zuan tawntung in na tate kha veng hopih kik ta in. Hih thu teng khempeuh mah Jesu Khazih nangma min tawh kong ngen hi. Amen. Topa thupha.